Õlitamine kaitseb puitpinda pragunemise ja pleekimise eest, mida tekitavad vihma ja päikese kahjulikud mõjud. Toonitud õliga saad muuta terassi väljanägemist ning sobitada seda ümbritsevaga. Vana terassi tuleb enne õlitamist hoolikalt pesta. Pesemine eemaldab vanade õlitamise jäägid, mustuse ja sambla ning muudab kulunud pinna värskemaks ja heledamaks. Kanna tehopesu näiteks pikavarrelise harjaga kogu terassile ja lase sellel mõjuda umbes 15-30 minutit. Küüri pinda hoolikalt või kasuta survepesurit. Loputa pind veega ja lase kuivada järgmise päevani. Pane puiduõli purgi alla paber, et see ei jätaks plekke. Töö edeneb kiiresti ja sujuvalt, kui kasutad pintseldamisel pikendusvart. Õlita 2-3 lauakaupa liikudes edasi tagasi. Kasuta õli mõõdukalt ja harja tugevalt piki puidu süüd, et õli imenduks korralikult puitu. Pühi pind 10 minuti pärast üle kuiva lapiga. Lase õlitatud pinnal kuivada järgmise päevani. Õlitamisel võid kasutada ka terassiõli labidat. Sellega saad kiiresti õli pinnale kanda ja labidaga pääseb ka laudade vahele. Värvivann lihtsustab tööd. Kalla õli vanni, kasta labidas õlisse ja suru üleliigne õli välja. Kanna õhuke kiht õli korraga paarile lauale. Vajadusel kuivata pind 10 minuti pärast kuiva lapiga. Lase õlitatud pinnal kuivada järgmise päevani. Kasta õlised lapid vette ja viska seejärel ära. Pühi purgiservad puhtaks ja sulge kaas hoolikalt. Pese tööriistad vee ja seebiga või pesuvahendiga pentselipesu. Nüüd võid nautida suve kaunil uuel terassil ja kujundada see oma stiili järgi. Õlitatud pindu on lihtne hoida puhtana. Mustuse ja tolmu eemaldamiseks piisab vaid kergest loputamisest. Nüüd võid suve nautida